Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya bái ain, keén asó? Beggún gom asó né? Kiyá raikkó bái ain? Gairot hodin raikkó, añára Rohingya Islam hodin decór bútore baáre zedún asó re. Bangladece añáráre Mog fagi terrorist loi zedún sáñt diyóre, añára Rohingyare mozolum bái ain ókkol dece bidece zedún asé, garónor bútore Rohingya ze zulum gorá failó añáráre aijja 70 bosór lóti. Bangladece bái. Ar zindigi bór añára taráre háiddo ókkol di diyóre bodhar gorí dilam. Allaye zodi añáráre kamiyab gorá de óile eriya kiyá rakíba bái ain? Bangladec bodhar hoóde yián sáf gorí bon gorí fela foribó, kiliyar. Musolman zodi óile uddúa duniyar mazé háiddo zodi óite óite bec óile félai diba. Toóu Bangladec mazé ar no diba, bodhar hoóde yián mazé. Buijjó né? Islam zodi ói táko de óile, bodhar kiliyar bon gorí diba de ar. Ze théng naiffá manúic añárar loi zindigi bór soillé, hé théng naiffá manúic aijja Mog bagire ze dhilla gorí bol der, ó Mogóttu Bormár dec yián Mog loi dó miliyóre loi hái faillé, ítara Bangladecór ói no gilé Bormár gola felai faillé dó no. Etolla bicí lamba gorí báfi aiccí. Etolla ítarare maa dile baf no gola de. Koum óile híba, e Bangladecór koum íba. Maa dile baf no gola de koum íba. Tóile zindigilla mone raikkó, añára ítarar bodhar kúla rakí rakí, taráre bodharottú mal di di, saman di di, háiddo di di, añára ettú zulumor tokkat fori gelam, buijjó né? Ítarare ar incáallah duañrare Borma tará Bangladec no endilla Koriyan Bangladec sáñt dileyó, duniyar alom beggún zodi sáñt dileyó, incáallah Allar Rosul táile, Allar Rosulor hókum óile añáráre honódin ítará asé bon gorí no faribó, incáallah Rohingyar hók hái no faribó. Siní félaiye duniyar gura gura. Bangladec kiyólla sáñt dedde etodin? Etodin kiyólla Mogót sáñt dedde? Ítara faijja de hétolla. Mog de asé tarár decót de hétolla. Te tará zodi dhahañti mahañti gorí zodi Bormar zodi Arkan nan loi faille, Rohingyar hókkan zodi loi félai fare, tará faida deker. Hétolla etodin báiyore báiye haçar diya óiye de, iín Rohingya háitte de no. Rohingya, Rohingya endilla haçi no fare. Rohingya endilla hóraf no. Rohingyare Rohingyaye eddúr zulum gorí no fare. Iín de asé, tará de asé, RSO ókkol, gerami RSO decótta, Mog bagi miliyóre iín e ham gorá baiyóre duwá uggúa leça leça Rohingya ókkol tuwai dóriyóre maa baf nái de héndilla, tarár fisáile matoiya nái, morile tarár fisé hañdoiya nái. Endilla sai Rohingya hodún dóriyóre tará honokkán zade hosús zodi ó duniyai zodi taráre honokkánor mazé bazaito saile bazai no fare fán. Bormaye de Rohingyaye de añára Bangali gorí de no. Hén hoi fare fán, sual gorí fare fán, e hoggúa iye hín raikké de. Buijjó né? Hoggúa bura bandor ítarattú de ahol de fúrai giyé. Sáf gorí ahol óde giyé goi. Bura bandor tó hóraf ói giyé ítara. Besa kina goitté goitté, tiya foicá háite háite, bizinis goitté goitté Rohingyare tarár zindigi hótom ói giyé, tarár nati futir zindigi hótom gorí félaiye. E tarár demak zettót giyé goi, e tará de asé besa kina ói giyé goi. E tarár zoriya añára aijja 70 bosór, 80 bosór mula duk failam de. Koum óiba fil de tará RSO hoó diba. Decólla din din tíyaibo, goríbo. No, tará koume yó búl buzí félaiye age, agor koum zin asé ine, Tará buzá sóiyi, sóiyi buzí goijjé. Montor taráre ibá foijjonto fél giyé. Añára hallá thiañ foicá dilam de. Ar usú bóle hoi, mucáhid bóle hoi, ibá añárattú thiañ foicá loiyaré loiyaré dece bidece. Aijja háite bosór mula tará hái háiyore asé. Fuain suain asé, beri fuain, femili, foribar asé. Bidecót Yurop kantrir mazé setel óiye, boro boro foicá óiye, boro boro bilding gorí félaiye. Tará asé boro boro bizinis gorí félaiye, tarár fuain suain. Ita asé. Mucáhidolla bóle hoil hoil di dilam de foicá, iín diyóre tará huk gorí gorí. Tará salam di yaloti, Borma sorkar loiyó gom, Bangla sorkar loiyó gom. Tará tinúa mili bizinis goijjíl de. Duniyaiye yad failo de. Mane, e Rohingya koumiye yad failo de. Dece bidece de asé, Musolman Islam ókkole saájjo goijjé de, iín hoçé dilam de, ya tará yad failo. Tará yad goilló de. Buzó né bái? Etolla hoóidde, Allah zodi gorá, ekkán hotá mone raikko. Bangladec loi bái bái hoóde ine bad no hoólaibo, buzó né bái? Tará añáráre ze hótom gorí félaibo. Ó bái, ebbar de asé mui Dhakattu Teknaf zomódde. Zaga nái de, garir uore, garir salor uore. Aró beci báiyain asé. Añárar hoborostán ókkol nái né, añárar rifujir mazé moijjé de. Tóile ítarar hobor mazé ekkán, ekkán, ekkán haingari diyé. Mane sete nete mora, héilla mora moijjé hobor, héndilla óiye, góror uggúa. Tóile uottú dahá zar. Héçe aró Bangladeci manúic no boiyé no bái, garir uore. Mui uggúa Bormar manúic, ekzoinna manúic, héçe mati faron, matile manúic to garir uottú félai dibo. Ó bái, galali goródde mora, Allah mora mori giyé, duk fai suk fai, rifujit hái faijje, no fare, zulum hái mora giyé de. Ze galali gún gorór murdare, hoborostán ot niyot zai de. Niyot zadde hoborostán ot dhake baze. Nauzubillah, astagfirullah. Sudanor kúñr, kúñror hoóde Borma hoóde, hoóde foñsa, kúñr foñsa, hoóde mora moijjé de hoóde. Hoóde ba, ya hoóde Rohingya, Rohingya mora hoóde kúñtta mora moijjé, kúñror nam kúñr hoóde cíyal mora, mora hoóde kúñtta. Añárar decót aiyóre. Eçé aiyóre hoóde fitna fasad gorí de, folana de, dosana de hoi. Kúñtta kúñrottú aró beci hóraf hoóde, kúñr, kúñr mora moijjé de hoóde. Ó bái, auzubillah. Fúni ora bái, dil mon beci córo ói giyé. Hén Islam decór ya mazé duk faiyóre hodún mozlum. Íba ki tará ki no mori táibo na, añára ki no mori táikkum na? Galali goródde bái garir uore. Hoborostánor dhákottu zaite dua durus fora fore. Tará dua durus honnúa gorér? Rohingyar uore. E Rohingya kutta mora modo kuñrir zonom ókkol, Mogor zonom ókkol, falanar zonom ókkol. Dillin giya hoóde magir zonom, falanar zonom hoi hoi re. Galali goródde bái ekzon ekzon asé hoi hoi háñcer de. Ere uore. Ekzone hoilé ar 10 zone háñcer. Uggúa manúic mui Bormar manúic, iyóta. Salor uore tará ót no fare. Moza asé, mosé tosé de Bangalir nang gorí doiyum, nizam mari doiyum. Somodde, añárar moraró dó kodor no goródde Bangladeci, Bangladecor maincé. Hoborstanor mazé, hoborstanor mazé galali goródde, hoborstanor uore entú zai biccát, hoborstanor dhakottu bazaiya zadde. Maincé dua durus fore hobor, Islamor hoborstan dekíle dua durus fori za. Cóitan toitan táileyó nili zagói man. Buzó né? Añárálla dua mage, more ókkolólla. Hé Bangladecor manúic iín, iín insánor zonom no, iín tará de zindigi bór hoiyat ebbere, nauzubillah, guarantee gorí aiccé, mane tará no moribo gorí aiccé. Moot tore no siné tará. Tará Bangladecor manúic no moribo, more de iín tará no siné. Buzó né bái? Héinla hekar gorí Rohingya hoóde bái. Te báiyain, tuáñrattúno cúndor gorí húciyar gorá foribó. Ek lombor Mog óilde añárar ducmon né. Hítarare ek lomborottú eri, ek lombor Bangladecór maincóre diya foribó ducmon. Baade dui lomboror mazé taniya Bangladecór, iya, Mogore diya foribó. Kiyal raikko báiyain, ere Allaye zodi añárare zodi cánti goraba, yáto Bormar fati cánti goraba, yáto nizor gán nizor loi cánti goraba. Incáallah, tuáñra Bangladecór bordare bek fáit gorí felaiyum. Ibá bondo, siri zibon, kiyamot aibán zetodin asé etodin Bangladecór hána Allaye no hábok. Héndilla beijjotir sáte baade asé, tarálla asá zaba no goráuk, musolman buli hoiyóre, buijjó né? Mone raiba, zonogon aiyédde asé, zonogon aiyédde nosol. Iín uddúa monot tában gorí, Bangladece añáráre ki goillé de, añárar baf mare, dadare, mare, dadire, fuaindóre, báiyore, bóinore ki goillé de? Asé gom, bec hóraf. Gommunore tuwai no fariba. Bec olla buli gommunore tuwai no fariba. Allaye taráre hedayet douk. Islam hoó de ibare, Bangladecor Islam hoó de ibare. Ibar dhákot duttú añára no rakók. Buijjó né báiyain? Ita óile zodi Bormaye faile to añárar bordarore Bangladec cótan ókkol loiyóre bondo gorí felaiba. Ibá óile bordar kúla no raiba. Hána beci doriyar mazé masóre diba, háiballa itarare no diba. Doriyat felaiba beci. Toóu itarare asá zaba, yá to Bormar fáñti ók. Añára Bormar fáñti táite tarare guli maille to hotá no fúni. Nizor bái, nizor beradar, nizor dec, nizor zati, Bangladec óile añárar zati buli hoi añára zindigi bór añára Rohingya aní aní háiddo ókkol ditam. Moge no de. Moge fisóttu, fisóttu duróttu, to aikká uttú giyattú endilla ekkán diyan buthai de. Fore. Buijjó né? Age ibá loi salu óiye. Tóile yá Moge dók ítarare añára no diyum. Bekkiya rakiba. Bangladec bordar honodin alaga no goriba. Allaye zodi zane táite hoiye de zaki. Nati futur uddá hoi zaiba. Bangladec loi salam duwa no taron. Rohingya hodin. Añárare hé kisimor zulum goijje, añárar maa boinore beci ítara. Bori loi zai beci. Bangladecor maince hota hoti goijje. Baade Bangladecor maince geraimi ókkole añárar fuaindóre beci zulum goijje, zerfuaindóre. Kempor maze óu gumar bútore ekka ekka sórar faní asé de, hosara ók, fosara ók, ín faní ekka bútore durottu zai hái, ekka saf faní háibolla hosara óileyo boitte zai de, kintu faní boitte zai de, kintu tará kintu dase gerami ókkole zai dóriyore ottesar goijje, rep goijje tará. Zulum goijje, tarár monor icca ze mone hoó héen goijje. Honó uggwá manúic mati no fare, matte de tará háitte. Baáttu giyé de manúic, baca manúic. Tará ere ki bisar táibo re, sorkaror bisar tará táibo né? Ki hoiye? Ine dase aró Bormaye hoó de zulum goijje, aró en hoi leki diye. Faní lagi de re, falanar dase endilla goijje, endilla goijje, sur goijje, en hoi. Ógoi de ham goijje hoiyóre bazai diye. Buijjó né? Bangladecor adalot sorkar foijjonto, sorkar adalot foijjonto misá, hóraf. Honó uggwá ukil, honó uggwá dase kuthor, jastis kuthor Bangladecor honókkan sóiyi nái. Tarár bútore hók nái. Kuth adalot mazé Bangladecor ziín asé, iín foijjonto Allaye taráre sóiyi no deké. Allar torof ítara kiyalo nái. Nauzubillah, ítara foicá, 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 doulot, doulot. No deké de manúic de age. Zindigi bór fetor kúraf no accíl de manúic. Fet fali no fare, bát hái no fare fet búri. Toi tará beci kúrak loi, beci dukkót accíl, beci hostot accíl. Aijja Kintu hái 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 Bormattú aitó de sis ókkol. 2000 tiká murgi uggúa re 25 tiañ, 30 tiañ di besa foijjé aníyore. Buijjó né? Edún soil, edor aní diya foijjé, edún sol, edún diya foijjé. Tarare aní, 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 hábai, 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 hábai. Fet búri di no faillé hom az hom adá firi óile hái faijjé. Arkan nan dóri óre, Arkanttu sáf loi, Rohingya Islam di. Buijjó né? Yar etó duk faite, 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 faite baade dece bidece báiyain ókkol zai, Saudi Arob, Malaysia, fólana, dosana, ke ke zaiyóre Allaye tarare e zuk 40 bosór, 30 bosór mula hoctó fai. Baade tara kessú foicá gorí banaiye, kessú foicá gorí baf-mar la farok goijjé. Allar hukum doiya Allah. Toi tara yíanor torof no, kiyal no raké. Allah uggúa asé de kiyal no raké. Ín foicá Allaye doiya. Usílar zoriya faiyé de kiyal yían no raké. Añárar fuain de zaiyóre baár decóttu ham gorí ainné de. Niyot yían gorí félai, erada yían gorí félai, Allar uore erada no raké. Nauzubillah. Eddin eddin tara háraf ói zaibói. Dhon sompotti zaibói, bái zaibói, rain ói zaibói, zindigi gorí hamaibo, hárami óiye, Allaye di saiyé de, mon sai dhon di saiyé de. Dhon ín horé hóros goré, hon zagat hóros goré, ín estemal horé goré, saibó de. Buijjó né? Aijjó buzí no faré Bangladecor maincé. Incáallah, biiznillah, Allaye, Allar ham falda falda. Allattú no, Allar torof no hári no faribó ítara. Tóile báiyain, gom gorí monot raikkó. Añárar Rohingya inore 70 bosór ónora añárare zedún cótanaye genocide, terrorist ókkol de feçáil, Mog bagi ókkol de feçáil, inun Bangladecóttu zaito de báiyain, buijjó né? Kiyal goijjó. Hát asé, buijjó né? Bir Bahádur, eriyar gom som óilde, Rakhainor gom som óilde Bir Bahádur. Lidar óilde, godfather óilde Bir Bahádur, Bangladec, Bandorbon loiyóre Bangladec, Bangladec loi foijjonto saájjo gorí, e Bormar Arkan yián háibolla, Mogor ekkán dec aijjo gorí ekkán banaibólla saáilde ítara. Bangladec loi biriyóre, Bangladece gorí dibó hoóilde ítarare, tuáñrar ekkán Mogor dec banai diyum añára, tuáñra ki buzó só? En hoi mocora gorí, gorí dibolla hoóilde. Arkan Army nam diyé de hono hoi fare né bái? Bangladeci. Keén cúndor gorí raikké só Arkan Army. Arkan Army hoó foredde ítarare. Nizor Islamor híbare. Ítarar yar age 70 bosór hókumot goijjé uán Moge. Arkan Army bóle. Army táke niki? Hókumot sára honó uggúa army bone niki? Arkan Army hoó de hondilla saáya. Endilla suk dahá zaiyóre añárar íba Arkan Rohingya Salvation Army thamor dhoó de híbare hoó de hoi fare de. Híba sóiyan suru suri gorí no. Suk dahá zaiyóre honó dece hoi no fare fán pothok goríyóre duniyare challenge goríyóre héilla gorí diba daháiye íbare hoi fariba de. Arkanor army hoó de íbare hoi fariba de. Ítara de sur, dahát, santarasi, ítarare hondilla Arkan Army? Hé? Ítarare hondilla Arkan Army hoó de tuáñra? Tuáñrar bafor dinna dec buli táijjo niki yián? Tuáñrar bafor dinna dec banaiyé buli táijjo niki yián? Arkan Army nam hoó de. Ó corom no lage, beháiya Bangladeci ókkol. Hé? Kiyór Arkan Army? Arkanor hók óilde Rohingya. Arkan Army, Arkanor mazé asé de Rohingya. Hoçé Arkan Army hoiyóre tulí dór. Jouna niyósor mazé. Ki hoó tuáñra ín? Tará eçé hókumot goijjé, sur ókkol, terrorist ókkol. Duniyai edduwa sini félai, tará duniyai hókumot dibo niki? Terrorist ókkolore UN e hókumot buwai dibo niki? Mog bagi zodi óiye, óiye, óiye hoileyó, duniyaiye sát diye hoileyó, UN hoó de yián duniyalla banaiyé de. Zulum hoó de yiánore hamaibálla, yiánor action loibálla UN hoó de yián duniyalla banaiyé de. Hé UN e e Mog bagi terrorist inore, hé dase Rakhine Pini banaité dibo de, Mogor dec banaité dibo de. Duniyattú dúi dai félogói, dilottú dúi dai félogói. Híndilla zodi UN, híndilla terrorist zodi Mok bakire zodi héndilla zodi Mokor dec banaité de dóile, maincé UN hodin ar táiyo no foribó. UN ottu ar hamó gorá no foribó. Buijjó né? Yián Mogor gán Moge agi sérai diyé de yián Moge hoi no fare. Bangladecor gán Bangladece sérai félai de yián maincé hoi no fare buli táijje. Buijjó né? Duniyar kanune loye hodin dibo né? Terrorist duniyar mazé dec no bonibar agottú manúicoré asé terrorist zone 60 goijjé de manúic uggúa, híinoré, koum uggúa, híinoré maincé hókumot búa dibo, ya, Mogor dec banai dibo. Ín kanun hone fac goríbo de yián? Duniyai fac goríbo de yián? Sópponot uddúa no faibo, Mok hodine Arkan añára loi faijjum hoi, sópponot uddúa no faibo, seku mazé uddúa no rakíyo. Mattáke, seku no mattáke. Moro Rakhine sáti. Tumi nai Kaindoka. Oratu. Bir Bahadur. Buijjó né? Ei mung. Mui Krasa Bangladesh. Bandorbon. Ei mung. Seku dom mattáke seima. Moro Rakhine Pini Tutambo. Arkan State ma. Sinja do mo loge we. Nalela. Naksum segabe. Ishe naksum segabe. Meta moro. Rakhine sáti. Seku do mattáke. Arkan State atto. Nalela. Toi tará buijjé de hondilla. Añára de asé dec Arkan. Dec Arkan keéngori tuáñra azad gorí félaiba, keéngori cókticali goríba. Nazaizor olat ókkol. Tará táijje de añára zettór mazé bútore military army zettór kuk ói giyé, beggún uggúa ói giyé, añára dec feri giyé, Bormare zettór lorai dibar giyé, añára de asé dec hálas ói giyé, en tari bole. Dec hodin kún di rokto dilo de, rokto dilo de, íba Islame lo de re. Sudanor Mok tuáñra aijjó buzí no faro, falla rokto dilo de, íba Islame lo de re, incállah dua. Sai táko na. Ruáingga de táiye goi. Ruáinggar decór mazé yián Ruáingga, beggún Ruáingga re Mok no faibi. Baáttu báca Mok ai, ai báca Mok ai, beggún yián ma hái hái gair hái zaibi goi de, yián mazé sita ala ai boni zaibi goi de. Honodin no faibi héçe bútore Ruáingga asé. Yián Ruáinggar dec. Tui ere honodin kamiyab óito no dibo tore re. Tor yián búl. Bangladec goru udda no há de, gorur matá háiya, gorur giya háiya, gorur ahol udda no rakí tará. Tará demak dóriyoré, tore Mogor dec banai dibo, sáñt diyoré Mogor dec banai dibo hoódde. Dase Arkan Army hoi, keén cúndor gorí nam diyé sóse. Hoçé 30-40 sal hókumot goijjé fán. Há? Tarár bafe loi diyé fán, tarár bafe dase giya Mogor dec banai diyé fán gorí. Kiyór army hoódde? Há? Jomuna News ottu. Corom no lane. Mog bagi terrorist or army hoitó to hári to. Há? Arkan Army? Ín Arkanor né? Beggún tor Bangladec ottu dúrur bútore furai diyé de, tor dúrur bútore. Accón gorí no fare de, Bormar théli diyé de, tor dúrur ottu. Kiyór Arkan Army banar de? Bangladec Army banasé na? Bangladec Army hoó na? Corom sára beháiya ókkol, beakkol ókkol. Beggún óf faicce. Bormaiya military ostor loite aiccé, hári no fari. BGB aiccé, hári no fari, ostor en hoi hoi tullór de, tuli tuli beggún zar zar góre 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 foóñsai diyé de, ódode zaiyóre. Híntu tuli abbar aste aste híntu ókkole Borma gola diyé de. Ruáinggare maribólla, Ruáinggare zulum goríbolla, Ruáinggare genocide goríbolla, duniyai deikké. Gravity ar no goris, Bangladec tui ar gravity no goris, tui gravity goríbar ottó nai, tor cómoi nai. Bangladecot to ar no lager Ruáinggare. Kiyá hoilé tará hoi fare, tará bidecot to zai sol mol torki goijjé. Hindi háibo, tará Hindi solibo, Bormar iín ar no lar, Bormar iín ar no diyum. Bormar iín ar dibolla nai Bangladecor ar. Basile mas, masóre dim, doriyar mazé, hálor mazé, bout bála óibo. Indiyattu kini ók ítara, 10 tikka zik, 80 tiañ di kini ók. Age no accíl né Indiya? Accíl. Yá Indiya háibo de ítarare. Ítara hamai aníbo né Indiya háibo? Rohingyare nalar, yíantu. Duniyar mazé enkiyar aiba de, gairot de aiba. Border hote bon gorí diba. Añára edukkún háiddo aní, era añárare 2 kilo atha loi zaito no de kintu. Bangladecor bidiyare. Háiddo hote za zaibo na Bormat. Te háiddo, mana. Háiya zaite fariba, loi zaite fariba na, hoiyé de ekkán dec yían. Buijjó né? Háiddor endilla muhtajor mazé accíl ítara. Allah ye yó félaibo muhtaj, zendilla foicá hamaibo. Bangladec beci óile hána há foribo. 10 tikka sis, 80 tiañ di há foribo. Age endilla baad de cúttu aiyé de monga monga kina goijjé, monga monga há goijjé. Dhákottu Borma ekkán accíl hísabe, jiran dec ekkán accíl hísabe, jiran báiyain hodún accíl Islam, inor zoriya tará háiddo ókkol loi zai. Hom az hom taráre búkalottu sair barator mazé ek fa óile hábaiyóre búkalo honó mote háiyóre rot ói faijjíl, zuwa óile hái faijjíl. Yad asé, foicá óiye hoiyé, nalaibo tará, uán félaiye. Háir, hétolla Bormare no laibo, Bormaye ar no dibo, bono gorí félaiba. Añárar musolman zodi ere zodi ódode, yáto dec alok ók, yáto añárare Bormaye hók douk, hók diyóre azad gorí loi zouk. Mone raiba de border hodiyan clear. Bangladec iyan añárattu musolman ar nai. Fura giyé, mori giyé. Musolman hode iyan jiran, musolman hode ziyan accíl iyan añárattu fura giyé. Iyan Mogottu aró hóraf gorí félaiye añárare. Moge eddún no goittó. Mogore eddún zodi bálai goittam, Moge añárar zindigi bór bukot bazai raitó. Indur decottu Indiye bukot bazai raitó, kafer óito kafere bukot bazai raitó. Iyan Bangladec foronor zoriya añáralla zindigilla añárar dukkot fori giyé, añárar musibotot félai diyé tará añárare. Zani funi félai diyé tará. No zani no. Añárar háiye gaiyé de Mogor. Añárar háiye gaiyé de kaferor. Buijjó né? Ibá koum, héndilla koum. Dase aiyér de nosolore, zonogonor nosolore dua, nati futire dua hoi zaiba de, Bangladec hodin ille, bejinis hodin no rakíba. Border no zaiba. Híyanor zoriya, híyanor zawot diyan, oinno ekkán kaferor decot zo, passport loiyóre tourist beraibólla, Bangladecot no zo, Bangladecot direct mana gorí diba. Buijjó né, añárare hé kisimor zalai, hé kisimor Bangladeci ókkole fitta fari félaiye. Buijjó né, aijja dhoóñr óiye de tará, hodine zuwa zuwa, sápta óiye de tará. Hísabe sailé sápta nala no óibo. Aijja ho bosór óiye, noóile 20 bosór, 30 bosór óiye, tará bidecot tái foicá gorí hamaiyóre ekka doromor óiye. Toi aijjó foijjonto Bormar bondor, Bormar zinis sára, tará aijjó foijjonto tará e foicá loi kulai faribó né? Kiyá raikké báiyain tarare? Tarár border hode ekkore saf mari fela foribo. Border ekkore Rohingyalla mori giyé yián, Bangladecor border yián saf mori giyé, endilla dilor mazé yián eda gori fari. Gairot hode yián raiba báiyain. Ze zulum gorillo, goitte goitte añárar beçi fuain fuain bái boin uddá besa kina gorillo. Bangladecor dase Dhaka, Chittagong, border loi zai zai, buijjó né? E sob sodori uddá gorí sailé tará. Ki goríbo, mojbur ói giyé Bormaiya maiyafuain. Bele no deké de maiyafuain tará. Borma din. Azare bazar tazar tái marketing gorí háito no de, de udun Rohingya. Maiyafuain hode baáre nilto no de, hát girar baáttu. Bazarot zaiyóre marketing gorí háito no de Bangladecor nan. Hé Islam accíl de Rohingya híbari. Ek nombor mazé Rohingyar Islam accíl de híbari. Beçi ende uggúa beça, fáñti ar uggúa beçare no deké de. Baáre niliyóre. Baade bazarot zai market gorí fella, beçi endere. Bazarot di maiyafuain de zai kini aní. Hátta beça in sára maiyafuain uddá. Bazarot zai bazar kini aní, hoós suor aní di. Bele no de, de Rohingya hí, hé nero fujji ene. Indara aijja bazaror uore besilo, hone? Bangali, Bangali ókkole. Islam buli hoi nam diyére. Islamor nam dóitto to corom lagane, corminda óiye añára itarare Islam hoito uddá. E Bangali báiyain Islamore hoito añárattu corminda óiye añára. Itarare Islam hoibolla, Bangali Islam hoibolla. asé, ér bútore gom hodún asé, híinoré dóri no farir. Híin muúntu aái no fare. Gom de asé, hóraf muúntu aái no, hóraf beci. Hazi zagói, dhoor aái zagói. Tará mati no fare. Buijjó né báiyain? Yián kiyal rakíyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci gairot za foribo. Mogóttu añára hotá hoiyi de, añára de yiántu Bangladec Dháke bordarot foriyóre, jirani salam buli hoiyóre, añára ziyán kiyal goijjílam, ére bútore no óitará. Beci hóraf ór bútottu, Mog kaferóttu hóraf, hóraf.